hittum ekki. Við hittum ekki og náðum ekki að stoppa á opn. Við vatnum okkur fyrir stríkir það, bara að klikka í mark. Vombrið er vantilega mikil að einnig að hafa haft tvo leiki til að klára þetta en þetta er hljókinu að hafa að þið voru sem neittan leikmann fyrir leikin í kvöld. Skiptir það ekki máli? Nei, ég var hefðið, ég var hefðið með að leikmann, það skiptir ekki máli. Töpum að liðin í kvöld og... Eftir á leikja, ég veit ekki að gerum það íslíkjar núna, þetta í er tímabil, lítur þeirra. Hugsa til þess að hjálpa hann á, að hafa farið þetta langt. Það eru glæstu tímalegtir.